Но мый Аркадий Ивановичым Букетовым пеш чот палем. Вот, может, мый лапроно годым, райкомышто ыштыме годым, вот тудо школышто пашам ышта ыле, вот, кӧ дене тудын можым активный еҥжым коктын ратышкыла илаш толмекше, еще чотрак мом ыштат, келшаш тӱҥалын улына. Мый тудым эртак уважатлем, мый денем эртак мом шӱм-чон почын чыла мутлана ыле. Тудо пеш тале вот журналист, поэт, это писатель, и вара еще рыболов тудо ыле пеш тале. Но кузе тудо кужак шочын, кушто вот пашам ыштен, тудо ала-мыняр гана малден еще ойлен ыле. Вара венгерский ик писатель дене нуно переписыватлалтыт ыле. Вот чыла нунын произведенийжым тудо малден каласкала ыле так. Вот, ну, тудо вот на самом деле тале творческий айдеме, вот родыжо, ачаже, вот тукымжо, вот газетыште кызытат вот возгалымыжым пеш сайын лудынам ыле, кажне строчкыжым колыштын. Вот книгам тудо подаритлен ыле, вот вара мыйын вот книгамже ала-кушто мо память на память пуэн ыле. Тудо мыйын шинча уло ала-кушто, может, книга полкышто. Вот тудо чыла пашам мастар ыштымыжлан вот редакцийышке журналистлан олан редактор Морко мланде газетыште молан журналистлан пашам ыштен. Пеш тале вот чыла стихотворенийжым, вот пеш чот особенно стихотворенийым возгалашыже пеш йытыран вот пеш йытыра мут дене возгала ыле. Вот тудым редакцийыште пеш уважатлен улыт ыле. Вот вара тудо даже наградым налын ыле, заслуженный журналист Марийской или Российской Федерации. Вот и пеш чот мом паша ыштымыжлан вот тыгай мом налын, кугу почетан журналистым налын ыле. Кок книгам мо возымыжым малден подаритлен ыле. Вот, ну, пашам вот тудо ыштен мошта, вуйжо пеш пашам ышта ыле. Вот, калык коклаште вот чыла сайын статьям возгален колта ыле, ошко тӱрлӧ вот экскурсий ден тӱрлӧ вере встречышке коштын. Вара, может, райкомыштат вот тудым пеш уважатлат ыле. Вот тудо, ну, айдемыже вот творческий пеш. Вот. Вот вара пеш мом йолташыжым пеш йӧрата ыле. Адак кӧ тугай?